Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan sitame. Pini alamarjan la isi ahokpet mate lata sorlo atum kephotang mate lapuson keheno mate lapuson kecharlidun nangne pu alamthe si neli kevan ahokpet alamthe. Labangso alam me ma heno ma nanglitum ta ingsai ponnon, neli pudamji pulo tangte heno neli kecheng pen kejut thanpo. Thanthe aphrang nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha lapen comment along nangthandun iknon nanglitum ta lapuson keheno mate me pusitame. Pini alamarjan lake ilitum so-arlo atum, so-arlo hijan atum si kachinghon thekthe mate hotur kachelang un-e puta. So-arlo atum kachelang un-e pu neli kepudam, kachinghon thekthe pu kepudam kadokave aphan kali, sitame abangphi pen abangphi lapuson do, tangka kepathe ajok, tangka aning kehangdun, tangka kelongdun nangji pu ajok, hala kaprek a-osopi aphan kamathathe. Hala pinso edon hem cholongjun longlo, pinso tangka maha do. Kopine kopine choklemdun pen laso abangphu ahem apiso dolo, asomar dolo, sitame inut a-osopi abang aning chedokdunlo laso asarmar aphan. Apinso sarmar ma, mate ahem asor do ma, ave ma pu lang pame pame, arju pame pame, chini pame pame si chingkidun nangji. Ajahak atum abangke kachinine mate ahok chethanthedet apot tahai, sitame ajahak atum abangke chinilor sitame thangthe apiso ta padonang, asomar ta padonang, ne tangka le longdunbom anta chokpo ta dokok, lason abangphi ta dokok. Lason ajok ili so-arlo atum kesung so-arlo hijanlo. Atangka kechodun long abang ta so-arlo lo. Hala dak kesung vek abang ta so-arlo lo. Labangso abangphu abang kaprek arloso mate okorjang chingki rong ajok hem apiso aso aphan ke pini chelangle pin. Apiso ke asomar ta banghini lo. Lapen non amahang kethekji dokdok ta do, ingrang ru ta, sitame apiso aphan cholong ma chelangle, cholongle ma chelangle. Pima tangka longdunlote choklo, ma tangka si kethe pu ajok hala pu abang mathadundedetlo. Pini hala dak abangke apiso abangke ningvelo ma ningdaplo ma pu ingrang ru ta do, seta laphan abang thangta chemathathe. Pini the-anglote kedamlo, the-anglote kedamlo. Ajo kevang ta derpikpik anlo, mo arjulo penelo ta aning thithupo, chechek thupo, ingchek thupo. Ajahak apinso atum lapuson do. Apiso aso dokok sitame kaprek mathadun rong titi. Atheke hala apiso abangke asomar nangchan papang-edun aporve, panglakdun aporve, lahai lone mate kopilone. Sitame hala ke pinso lo pu. Seta arloso abangsi bujidun nangji, arloso abangsi mathadun nangji pu la hala. Apiso aso dokok apot, apiso aso aphan pachelang nangne ke okorjang vetlang apot. Kaprek le chiri ta ne kechelong thek. Seta hala asomar do abang, hala apiso abangke asomar non amahang kethekji ta do, hala asomar ta do. Hala ke kaprek kedodamji, kaprek along kedunlang, kaprek si ke-enlang pu kavelo, kaprek si alangphan kelang, alang kiri pilang, karlan pilang pu kavelo. Alang ke okorjang vetlang. Alang aphan ke mo kaprek apinso le chiri pulote ri pi arlan pi abang doji. Kadokave arloso atum ke kali sitame lapuson arloso ta do. Mate dopik anlo non ilitum along kaselet, amethang kaselet. Chepang-e lim pensi pini ason ason chodun long nangji, ason ason chingthangdun long nangji, keme keme tangka maha gari ghora pen jui thoi nangji pu lason kematha atum ta do. Amethang ari hongni pen choklem selet, choklem kle chodamdepo na. Bang akhi adat pen kejui-i lapuson. Laso ajok pen sarmar lone, risomar lone langlelo, tangka le dolote choklo pu ajokpo. Kesungdun nang ke ili arloso thakthak. Hala kechodun long atum ta arloso. Hala pu kesung kephodun ta arloso. Lasi nangkorte aphan le nang lapuson nangtang. Nekorte aphan le nangtang. Aphan le nangtang, nangphan le nangtang, nangkorte aphan le tang. Halaso ingjirpi aphan le tang, halaso ingjirpi aphan le tang ta sungpik lason ke. Epi nang jongsi kaprek arloso aphan chingki rong, kaprek arloso aphan lang rong, kaprek arloso aphan jongsi pirthe ri pi arlan pi rong pulo tangte, apiso aphan ke komatlo nangkiri pi alang, komatlo nangkarlan pi lang, komatsi nangchinghon abang dolang. Lasi ili so-arlo atum mathadun pame nangji. Korjang atum le pinso chingkiji, aning changdunji pusitame arju pame pame, lang pame pame nangji. Ahem asor doma, achor doma, alok doma, asomar doma, lahai lang pame nangji. Pinso lo lima, tangka dolo lima, maha dolo lima pura chingkidun ra nangne. Nangtum tangka kepathe, maha pathe ajok hala dak kesung kepho abangphi ta nangson thakthak arloso lo. Pini alamarjan neli kaselam dam lake ilitum so-arlo atum chinghon seroi nangji, chematha seroi nangji. Kesung vek abangpi, ko-an lone non aduk kedo kethekdun long atum, kechinidun atum anpar komatsi chiniji la. Lasi nanglitum kopisi puji, ton marli atum? Me-olo ma lason a-osopi atum? Ahem apiso aso dokok, abangphu aphan ta chingkidun. Tangka maha kapathe, tangka kepathe ajok, akhi adat kechodunji pu ajok. Halapu apiso aso atum he ko-an lone aduk kedo. Pini chelangle, cheker ke, cholong ma cholongle ma mathathe. Piso aso atum reng-et ma che-et ma mathathe. Lasi neli kepudamji pu abang ke, ilitum so-arlo atum pulo tangte chinghon seroi nangji, chematha arlo atum jongsi chinghon thekthe, chematha thekthe, chematha seroire pulo tangte komatsi nangmatha abang dola. Lapuson ke heno charlidun nangne, ili so-arlo atum, so-arlo hijam si chinghon nangji, chijinso nangji, chematha thek seroi nangji. Lapen lapuson ke heno pu aphansi neli kaselam dam. Ilitum so-arlo atum ke kechere nangji. Okorjang tanglo pulo tangte koson, kopi, konat, amonit koson ma pu chelang pame pame hi chingki nangji. Lasi pini alamarjan kaselam neli ladaksi rip-ik chekpo, kadokave ta dome thakme.